Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ini a mamanten fu sonde 2 fu april di didon now baka, dan wan pisi fu wan skoro drape na Guyaba di den ben kon broiti leki maksin teki faya. A ministeria fu skoro afersi e du ala sani broko dei nanga neti fu sorgu taki a skoro, a leri di den pikin e kisi kan go anga langa. Den wrokoman nanga wroko-uma fu Asiana di ben saka giunta bigin a dyen nanga den giunta. Baka di den ben abi wan miti makandra nanga ministri fu Mofina Afersi nanga Osotori, Uraiqit Ramsaran. A pramisi den taki ala sani di den aksi te den weri taki abra den moni nanga den tra sani di den mus kisi, den e sreka nownow de kba. Den de ini a miri fu seti kon fu meki den sma kisi san den mus kisi. A faka skoro, wan lagi skoro, abi wan gadri drape den pikin e leri prani nanga ala den sortu tori dati. Wantu wrokoman sabiman fu a ministeria fu prani, kweki nanga fisi tori di sabi den sani disi go yepi den pikin nanga den pisi tori dati nanga gi den nofo info so meki den kan go doro. Sowan fasi dan den pikin e leri sabi tu taki prani grontori, prenspari fu nyanyan kan furu bere. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.